Jangan nitum sahem long anak cahang ponang kolam te bangkela pulo je nilitum song pen Caribbean Autonomous Council lalu cooperative department do hala bangso department along nilitum penangan a documents ke pangrumpon do lahai documents ke a documents ke la loje ningkani silong la cooperative department atum ko PC ke claim ke dama lahai aputhak documents nilitum pangrumpon lo 2019-20 aningkan lapen 2020-21 aningkan 2021-22 aningkan lapen 2022-23 aningkan ningkan pia performance ini tum documents pangrumpon lo lasi lad ningkan pli yang bong claim ke dama puthak lapen ini tum documents along PPC ke thek long ma lahai lam radang nu paklang ji phan sini tum pini nang tum phana chu phapon lo la puloje 2019-20 ningkan nitum kelong pon lalo je ningkan sialong 10 crores 30 lakhs nangli lo 2019-20 ningkan asana taxi 2020-21 ningkan sitami 10 crores 30 lakhs laso department ng tangka nangli lo lapen ke lasona taxi 2021-22 ningkan sitami 9 crores 70 lakhs ningkan 9 crores 70 lakhs atangka nangli pon ako lapen 2022-23 aning kan sitami 8 crores something atangka nangli lo laso department along langdam lo liputang te tangka bangke do ulu posini to matha dam sitami laso department long ko antong kaching thodo nei labangke rara tumsi chini pon po lapen nile tum ka thek long anda lalo je laso department along ali kilong atum da dulu ta hailo lapen laso department along ali kilong mende atum da doji pusini to matha pon lasi lahai puthak ang ton pen la 10 crores 30 lakhs lahai tangka kuna ko pisi padama nile tum long do lablo la anang bong bene tum ang ton ma ke tham pon labo na depo sitame halak kenang sot nai nai lam bang ge tum rap phan paklang ponji phansining ha la puloje laso department along east lapen west Caribbean long de hini do lasi tangka la hini long pensil la nan tangka nang kele do lasong bong si east pana thak lo west pana thak lo lasi non ne tum penangan documents bang east Caribbean long pasi pangrumpon long lo lasi ladak laso cooperative department along society block kre hiniandu lada isi bangke lamps lo lata isi society lo la cooperative department under long si dolo la pen isi bangke wholesale la sitami si registration lada impudun lo cooperative department lo la sonak tha women multi purpose sitami la so department under long si alang letum society impudun lo la ke women multi purpose ke hini do la so department lo la pen no pen lamps bangke to tell 49 do lapen wholesale bangke isiwe lake dipu wholesale consumer marketing la bangke isiwe wholesale bangke lasona tha industry society sita medu lake society ner ke bandu lapen ke thom bangke livestock society pho bangke livestock society ke pharo hini rakhre ke thom andu laso department alo lapen ke farming society bangke phokep ra sirkep andu lapen ke PC culture society bangke troxil kebra isiandu lapen ke dairy society bangke 27 andu inquire troxi andu lapen educational society bangke phodu lapen area level federation la bangke crazy andu lapen ke drive and credit pula bangke society crazy andu la so department adu lapen Vandhan Kendra labang isi wet laso department lo isi a society do lasi to tell ladak pe nang ana society do laso department lo lasi lahai 10 crores ke laso krehi nia society do mansi panong pilo lamps atum phat women multi purpose industries livestock society PC culture society educational society jola tum mansi panong pilo so tangka ke laso tangka lasi hala society atum long lilo posini tumhan alu bang enang pilo
documents bang itu mana pilo kon anse la society man tangka ki pimal hand ni tu nang pilo la sino ni tu la bang so a documents ki long pen pinap dik bang ke ni tu adiman ka humri dam ji fansi ni tu sik pon lo la high society tu reng ad ma reng ad e la high society tu mithang asai ko ansi ka cheklem la pen ke rara phan ko ansi alang le tu ali ki pipon thek la high puthak ka chini ji phan ni tu amen a list do lablo a secretary number hai da lo a contact na la hai do lo posini tum la tum han contact si alang tum humri dam ji phandam po la si ha da ne tum le pen alang le tum ke claim ke dam alam ching ki ji than po jong si mission pute ni tum sta me che don lo la pen ko na ne ko pina dim la men ke pi ana tum humri dam men thaklong le da ba asa che claim clip pute la bang ke ni tum songa hin ran bang ke alang le tum han bang ke ti aron pen sai ko nang kok la pen ke ni tu mangke law and order phasa me chiri pon nakok athe pipon ma le putang te department atangka ke rara tangka lo lasi public fund public atangka bang ke misuse bang ke claim te nang ji no ni tum claim lo la tum ban tum pu damo wela lasi ni tum ki dam ji phai chi sik lo sita me adi mak long le dam pen jong si alang le tum activities thangna ta ve la pusani kan nang na tangka en dun ra tangka ke joy si la pu en ra tu bang ke la ke ni tum si kloi don thek thei la pen ke department men sita me la high society krehini phan ke lang donji phan senior inspector la pen junior inspector ke back ke pek kondo alang le tum phan a society tian se thakre lo ni tung chini dam bang ke inot bang ke la lo senior inspector Firuz Intipu la pen Rajan Timung alang le sita me senior inspector lo la pen Suri Jubarat Thousand la sita me senior inspector lo la pen Suri Kankan Sharma alang le sita me senior inspector lo la pen Hiru Mohanta alang li sita me senior inspector lo Tarjan Hanse junior inspector Lionel Teron junior inspector Bobby Bora junior inspector Angjok Rongpipi junior inspector Harvey Teron pi junior inspector alang li tum si la ko an ma society ke do ke alang li tum si kelang lo la si alang li tum sita me alang li tum hala society kum ke claim ki dam lo ni tum ning kang sam se them long lo pata alang li tum sita me adai bang che an kok po lalu la pen ke la ningkan priang bong pen additional register of cooperative society ke ake hai mohon teron alang li si additional register of cooperative society lo non alang li ke dak pen dam alo alang li bang ke non bang ke circular si alang li posting busil tum bir talong alang li ke do una hot document sai delu nile tum la bang so aputha retarded sini tum office dam lo sitam ha da bang than on ni li ke non hesi bang lang punon ke do bom officer bang chi than dun lo aprang ke mohon teron sar si ladak in charge do basipulo lasine chongri tardib lo nire tum la high society pen nang ando lang lo ni tum actively kam claim no manai tum chini dondo la pen ke amen anda nile tum health and family welfare a department apu thak sa me ke dam ta ni press meet do khla so ke do bangke la so press meet ke do bangke ni tum alang li chupang lem det pole ki pudam kali ba ko ki pigali nile tum ki pu bangke itum imethang along ri imethang masi iam do tan lo la pen ke alang li imethang akar bia khai ka ching hona joy ni pen si alang li phan MEC ta pe hai lo la pen alang li iam da khilong lo la si alang li la puson chema tha the lo ma pa bang je nili khai atum ta reng nang ji nili khai dum da ching thu nang ji pu ma tha the lo ma pa sin ja so ni ke jong pondu a the pipon ma kuti troxy so se atangka bang ke kiche asu tumhan si alang li supply order bang pilap lo MSMK pharmaceutical MK traders RK traders advanced infotech BS enterprise la tumhan si ko ane kuti tangka ningkan si pe cho dalo la sin ni tum alang li phan ban ni tum la bang so ni ning ki du ka chipak lang la pen ke monon phi je thang bak be karbia khai phan thang ka chirab lo ga we karbia anglong a phan development ji phan thang ka chirab lo bang phu we phan bang ke kuti tangka bang ki pipon pe de nang ji pusi ni to bang so ni press meet pe dolo la pen ke no nang li nang kar du bang sojo rong phar ke ha pen pinia lam do ma ni to man alang li thang da nang ka ching ki nang ka thana we ban ni tum sta me alang li pen ching ki thana ban tu ma sa ta ma tha the la pen ching ki balam so pa thang da we non ni tum la bang so pu tha prabjin pen principal secretary bansi ni tum pidam po je iam hane tum thana lo alang li non da prang alang li tum hasi la bangsu atangka
department tangka kru pe chu thu bom la ta lang li si chini lo stame nili tu maning kang barara ning kang la lo je itum kar bia khaim ta reng dun son te pusining ha la si ni tum bang ke alang li arju je bang chini lo stame principal secretary dai tum council long ke lang bang do pon tum bang ke principal secretary han non prabjin ma lo pidam po je a pongkos zen po bang thu aphan la pen ke la dipu beha be per claim pro tum phan je alang li tum business interest ke do chor la pen ke family interest ke do chor tum phan ke kam ke ping to nang po la pen pilong le po bang ke ni tum non pini pina bang ke alo pidam po la pen ke pongkos zen la pen la dak la non kidam tang kuti tangka ke chu atum phan thang contribution kar bang non phan ka be pina tum phan bang ke poster pina dik bang ni tum ke tar pon ji phan na chi sik pon lo lan han lo nilitum petrol pump Indian oil bakar bi service ke inghab nang ji pusi nilitum asong pen ke hala so ghotona phode pe nitum ke department long ki pinang ji an bang ke nitum ke pidam lab lo complain an bang ke nilitum thana sita jame hoso ke khubung sar sidola in charge ke alang li bana pudung lo nitum department do report department dum open mo ko pini alang dum ke chok chi thek long pulote nitum aron teng nitum odon pu non magri tum case ba nang register dun fit ke thek thilang tamini tu handa pali lo lapen ke laso ani masini tum metrology department sita medam lo food and civil supply dum sita medam lo lapen ke district administrative DC aphan sami tum chetong lam philo complain alo pilab lo je labang so a petrol pump ke pining le lasun ka chiplang bong pali kedam taning kan pan sita me je hadak laso petrol pump nge kaita lang ki mix puji he ko pine kaheng nu puji lason dove lasi ajak ding tui phan mate momo sita ming ha vyarnang ji pusinile tu ke hang pe dulu lasi me confuse vedanang ji albang putinta nile tu hadak ke jong ke only petrol cho athe diesel bang hadani tum thangna ta khen ulong le pusini tum inghab nang ji ba tum puthe ke dalo sita me petrol bang inghab nang ji pusini tum pulo laso teng si department tum na ji thak don lo ba lamcha na ji pi chok lo ni tum inghab nang ni sita me non bang temporary inter check po until hala lab test di forensic report long litik ba an bang ke inghab po mo forensic report long si positive le bang ji result mission betul la bang ke pubam pa heno da pote pang hapu besarang tu na ji pi don lo lamchak bang ke lasi pinang energy ding lang nam lo pote chiklo jon ba farman ke inkiro api input hu akbone tum bir talong ni tum thang masi chumri dam pulo lasi arjuro ni tum nang tum pi posi input hu aklo mate department pen district administrative nang tum input no palo dolo ma pulam lo lasi ni tum ba laso teng arju selang tum nang reply lo o ni tum IOC ban bang ke non mang objection thana ve tengki safa nang ji bajana pro tengki hai da safa lab lo lang de kok lang ala safa lab lo no problem ve lo ni tum operate nu pu ni tum ha lo nang pi lo pulam lo lasi ni tum claim lo pulam lo ante dak department pen bang ke lalu nang le la ante na nitum la soni masi DC long la damlo DC ang pudun lo nitum order pilong lang pulo lasi alang magistrate matala sansi bang lo na ni le tum na lo tum han order na pipelang ke posini tu ang no pulo amasi loge lok nang la son ma chok chedet po order long la pating putu no man kir non bang nang kir thu nang ko posi ne tum la so teng ba ku pang kir thu che nasi nona phi bang ke input thu the ne ni tum thang berta da long le la sita me ni tung claim nang ji an bang ke ni tung ke la so teng claim la si non ni tu amut pining je bang ke la so a petrol pump tang pu ak ji pangkir ver ji ta la ke department a reading sidu ni le tumar ni bang la tumai mek chi bidun lo ke ni sita me department tum si responsible la ke food and civil supply tum DC dak do administrative ke lang ni chari chalo bang do la pen la hai putha ke DC silang ji la se lang le tum se la ke responsible ni le tum gali la ke ni le tum ke pressure pinang ji lo pilo inkir nang ji polo pangkir lo non ko mane pina ding put hu aku pini bang kala kini tum ada velo ni tum bang ke aron teng pen pima claim nang claim la lasi non bang tum kang hong la lo je lab test alang tu no si reservation lo department me si punoi pulu ta lo chok web putel la ba tum pulun thai velo sta me alang tum kang puji tum tame thang alo bipin me si put hu aku putel la bang ni tum krojon delu la pen krojon tek the la ke do lang ma pani sia la so jorong phar pa ta na ji tame